Temizuay a binwaldan, mahica tu kapahenay kamu. Manamuh katukuh tu ku nu mitaay u Sakizayaay pipasinbunan. Ci Imi Mayaw kaku. Asa niucanan ku sinbun ita sa haymaw ta miazih. Azihaw nu mita sa ya uway nu mita a sinbun itini i Kalingkuay i kuhkuhay yo. Ya u zay 奇珍 hananay a pakaduhan isaw. Inayaw kami haw sa izaw ku paculiay a binwaldan. Hini sa u tay' nu niya katalalan kami haw sa pacebah nu ni simayza i cilis isaw sakatayza itini i lakuay a nanum. Ayza kami haw sa anu azihan kami haw sa sakacikian satu kiya cilis sa. Sa lihanaw tu isaw ku malukay nu itizaay. Ayza kami haw sa hini sa kiya tawki. Caayay, u zay kami haw sa sakapahan tu niyam kiya tay' sa. Anu mahicahica kami haw sa nika izaw ku kamu nu itiza i 環保局. Hini sa ayza sakamuenay nu niyam kiya tawki sa a misakapah isaw. Mahicaay na azihaw nu mita. Hang azihaw nu mita kiya cilis sa ibuk sa isaw ku nanum. Itawya kami haw sa tingalaw kina nanum yo. Uyniay kami haw sa itini i Kalingkuay i kuhkuh 奇珍牧場 hananay. Izaw isaw ku kamu nu binwaldan. Na itini i 1 bataan a bulad, 2 bataan 2 a demiad mitekas kami. Sa u zay kami haw na itini i katalalan sa kami haw sa u tay' isaw. Simayza sa itini i cilis sa kami sa matumus isaw kiya cilis nu nanum. Kacikian sa namu kapahayay kiya nanum kami haw sa na itini i pabaw sa kami sa cumudan a nanum tasasa sa u ibuk tu namin macamulu nu tay' nu ni u katalalan. 排放那個廢水有時候味道很濃，所以我們在那邊耕作、在工作都會受不了啊。再來就是它的那個廢水可能沒有經過處理，就直接排放到農田灌溉的用水啊，下游還有人要用到水，根本就沒有辦法使用這樣子。 Sakamu sa kiya pakaduhan, uyni kami haw sa kalatus nu nanum maibuk kami haw sa sakapahan nu niyam sa. U kamu, uyni kiya nanum kami haw sa anu tayza i umah sa, mahizay u sibuk suway a umah sa maladamek sa. Ayza kami haw sa mauda tu kiyu tumus satu ku nanum kiyu matahkal tu isa mabuliyas tu. Sakamu satu, uyni u taling sa sakapahan nu niyam caay tu picumud sa ku kamu isaw. U kamu niza adasay u sebu sa kami haw sa, tini i kuhkuh patizengen ku mahizay a 沼氣發電設備 hananay sa. Hay madap tu isaw mikaykit tu ni u tay' nu katalalan sa, mahini a kawaw isaw. 我們目前就是說雨量比較大的時候，我會減少我的這個澆灌的頻率，然後田埂間，然後再去做一個修繕，讓我的這個廢水做沼渣沼液澆灌的時候不要溢流出來。 因為它是資源化的東西哦，它頂多如果真的有嚴重的污染，那是環境衛生會用環境衛生這邊來處理這樣。 Payni tuyni a kawaw u 環保局 sakamu sa, u pahabay kami haw kakaiyan a nanum kami haw sa, kapahay kami haw sa, sakapahen tu mihiya isaw, hacaay tu kaibuk, sa katukuhen anu batatpesiw ku ni u 標準 niza kami haw mawayfaay tu sa kami. U zuma satu kami haw sa anu mahini tiya 水污染防治法 hananay tu saka 3 a bataan 6 a cedengan kami haw sa, datus kami haw sa, izaw ku ni kabaking sa kami. Anu makan nu mita u tamdaw kami haw sa sakadatus nu uzip. Kiyu ayza kami haw iza ku pikelet tu mahini. Anu datus kami haw sa mahiza iza ku ni u 有期徒刑 sa kami 3 a mihcaan sa. Ansa ca anu baking kami haw sa katukuhan 500 a mangan yo. U kuytin kuyni. U zuma satu kami haw sa mainsiang tu isaw ku ni u isi nu liwliw. Adasay sa kami payni tuyni kami haw sa sakapahen tu nu mikinsaay. Ta caay tu kahica isaw azihen tu ku mahiza iya tawki hananay sa. Ci Imi ku misakamuay.